Chen kinaba lambi thigano. Pangthoke khaliba tharangda aran mani. Ngamloidaba thabakta nating putoke khalakano. Aigi khutchalabi nangbu ifamdagi kanana su puba yaroi. Nanthokhibasu yaroi. Tumina pham. Natragadi pullaga thamgani. Oi. Aigi mayokta lepe khalakano. Aibu hena sawan gi khalakano. Napunsido mangningdadi aina haiba ilo. Nangna phana nanthoktuna chelabasu ifamdagi lathokhiba ngamoine. Cheliba nangi lambido aigi khubam nungda lei habse nang kaugano. Aina noida kai lan khage. Ngasi bawda ai kanagi mafamda su lan khidriya. Kanagi punsida su yad khidri. Aduga na koi nai gol to biri basingse karina. Aigi na se karina. Please. Ai gona dumaina to bigara. Ai bu ta dog piyo. Ai bu sumda sambiri se kai gino. Kapkano. Ai taninde. Kappa to ay siya ka na bro. Nangyam kapning bro. Ha?